aiga rinaso etobisi omwetinje n'omuntu Azimio ne president Kenya kwanza na kumitisana nga kinkonyara torora nekirna tebetunga a program nero le korkunga Kenya UK Health Alliance egente kiangirete ditanga ni State House nkagenda kubulia president ngaki Kenya Health Alliance kisi konyora twairwe n'abasongo balia 500 billion 500 billion na serikali konyora yetu lakini konyora mnetra eta ese cabinet kana umirana president ditanga nipina ndentagete ekikrokinda ete kuba no bolemu kero to umirana bichati yale ngoro iko mundu tama yetu sina kolrek na chiroro Elia kabrenka umirana na president Elia gatate kerona kero tuagamba nera agante binkaleta abasongo bari ko Manchester University na Liverpool bagachi chatoka gendoro tukaigwana gatatenga ngwanchira nale chibesa chiri lakini tari kucha gwanchira na 500 billion agocha gwancha na 150 billion ekiegera ntubwate university na Maseno Masinde Mliro Bomete campus neroro na Egerton chiko ira karibu 1 billion emerongo eberebere ejeito tumayakonyora 60 billion. All right. Karo okora bwatera bu governor samangana yoba chinu watebire enyagitari ya Kisi Teaching and Referral Hospital ego kwanyorete bagusangere 47 million baikire 180 million. That's almost a profit ya 130 something million. Nataka kubolinga na kichiko kwa limirimo lakini ngweke kwera nelinga kero kende ngwe akana bale anenko barabara maliogo nataka ote mwanchumo ligerere no mwanchumo ligereria gosomo tegereri kero kende ngaki procurement ya malioge gokorwa anena sinyekitali ya Kisi Teaching and Referral ente tote banga Kisi Teaching and Referral Hospital yebwate department ya procurement ingine amalioga haya ONCP etokunyagora koru esrekali KEMSA okobeka list KEMSA amaliogo gosene merongo ebere KEMSA ya supply eliogo litayo KEMSA tabwati ekobalikire badenga malioga intokolitiki toyo mwawa gendesi chi contractor gositi supplier chirikire ese framework program mwapikyo mwatumororo quotation ba supply amaliogali